Шывпа тивӗҫтермелли объектсем пур, анчах та вӗсем ӗҫлемеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем тата влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем Улатӑрпа Шӑмӑршӑ районӗсенче пулса курчӗҫ, ҫынсем патне паха шыв ҫитерес ыйтӑва тимлӗх уйӑрчӗҫ. Улатӑр районӗнчи Кире поселокӗ ҫывӑхӗнче шыв тасатакан станципе управӑш тунӑ. Кунта вунӑ ҫула яхӑн строительство пынӑ май федераци бюджетӗнчен сахал мар укҫа уйӑрнӑ. Паян вара ҫак комплекс усӑсӑр ларать, халӑха шывпа тивӗҫтермест. Кӳлӗри шыв пӑнтӑхса тӑнӑран ӑна ӗҫме май ҫук. Халӗ район администрацийӗ пуҫарӑвӗпе Саранск хулинчи специалистсем экспертиза тӑваҫҫӗ. Ку объект малтанласах тӑкаклӑ пулнӑ. Ӑна тытса тӑма ҫулталӑкне 3 миллион ытла тенкӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та вырӑнти влаҫсем Раҫҫей правительствинчен пулӑшу ыйтас тӗллевлӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи шыв управӑшӗ пекки Раҫҫейре те тепӗр пӗрре кӑна. Кунти станци талӑкне 19 пин кубометр шыв тасатма пултарать. Проект хакӗ 2 миллиард ытла тенкӗ. Анчах вӑл халӗ те кирлӗ пек ӗҫлемест. Ҫавах та 15 тӗрлӗ ҫурта пӗрлештерекен комплексра пурнӑҫ чарӑнман-ха. Пӳлӗмсенче сивӗ ҫанталӑкра 12 градус ӑшӑран кая мар температура тытса тӑмалла. Унсӑрӑн хаклӑ оборудовани юрӑхсӑра тухма пултарать. Объект Патӑрьел, Шӑмӑршӑ тата Комсомольски районӗсенчи 84 яла ӗҫмелли шывпа тивӗҫтермелле. Станци туллин ӗҫлесе каясса 61 пин ытла ҫын кӗтет. Строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ комплекс хӑвачӗн 10 проценчӗпе кӑна усӑ кураҫҫӗ. Ӗҫсене вӗҫлесен те савӑнмалли сахал пулать. Чи пӗлтерӗшли, шыв тарифӗ ӳсет. Енчен те Шупашкарта пӗр кубометр сивӗ шывшӑн 17 тенкӗ тӳлемелле пулсан, шӑмӑршӑсен 110 тенкӗрен кая мар кӑларса хумалла пулӗ. Темле пулсан та пуҫарнӑ ӗҫе вӗҫне ҫитермеллех, пӗтӗмлетрӗҫ халӑх фрончӗн хастарӗсем. Патӑрьел, Шӑмӑршӑ тата Комсомольски районӗнче пурӑнакан ҫынсем таса шывпа усӑ курма пултараймаҫҫӗ. Эпир кунта килтӗмӗр, вӗсем ыйтусем пани пирки. И кунта куратпӑр, паянхи кун федераци тата Чӑваш Республикин питӗ нумай укҫа хунӑ, 2 миллиард ытларах ҫак сооруженисене туса лартнӑ. Паянхи кун кунта питӗ пысӑк кӳлӗ, шывӗ те пур, ӗҫлекен насосӗсем те пур. Пурте йӗркеллӗ вырӑнта, но туса пӗтерменни пирки ҫак районӑн, виҫӗ районӑн та пурӑнакан ҫынсем таса шывпа усӑ курма пултараймаҫҫӗ. Чӑваш главы Михаил Васильевич Игнатьев панне ҫак ыйтӑвна илсе ҫитерӗпӗр. Унпа пӗрле ҫав ыйтупах Раҫҫей Федераци министерствисене те ҫитме тӑрӑшӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Вавилкин, Владимир Синдеев.